Haino hai kheto o kwlaijak khe mankha khoroksa chakrani mang kwthwi, mung Dilip Dhor, patimung Bisramganj amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Bisramganj Primary Health Center o. Patimungno twi Bisramganj thanani police officer Nobin Jamatia sakha, tangsal sanja jorao kheto o kwlaijak khoroksa chakrani mang kwthwi hwnwi koktwma sogwi mani. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Aboni yagulo paithago investigation khlaimani yagulo sawi mankha o mang kwthwini mung tei tongthai, mung Dilip Dhor, tongthai Bisramganj, Barokubari amchaio. Aboni yagulo nokni bororokno rohorjakha koktwma. Phiyaba nokni bororokni khakamung Dilip Dhor kebo bai bwtharjakkhana hwnwi. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Bisramganj Primary Health Center o. আমরা ঠিক 5টা, আনুমানিক 5টার দিকেই একটা খবর পাইছি যে একটা ডেড বডি ঠিক ক্ষেতের, বরকুবাড়ির রাস্তার ক্ষেতের লগে একটা ডেড বডি পড়ে রয়েছে। হ্যাঁ। সঙ্গে সঙ্গে খবর পাওয়ার লগেই আমরা গেছি। আর ঠিক যেমন খবর এমন দেখতে পাইছি, একটা ডেড বডি পড়ে রয়েছে। পরিবর্তে আমরা জিঙ্গাইয়া জানতে পেলাম যে এই যে ডিসিজটা হইল দিলীপ ধর। বাড়ি? বয়স কাছাকাছি আনুমানিক, যে জানতে পারছি, 57 বয়স। আর বাবার নাম লেট শচীন্দ্র ধর। স্যার, ওনার বাড়ি কোথায়? বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ বাজার, বরকুবাড়ি রাস্তা। স্যার, বর্তমানে এখন বডিটা এখন কোথায় রয়েছে? আমরা বর্তমানে ডেড বডিটা বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক পিএইচসি মর্গে ঢুকাইয়া দিছি। Paithago mang kwthwino postmortem paimani yagulo nokni bororokni yago yapharwi rwkha sakhamnokni sak nainairok. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twi mungsa sawi manya kho nokni bororokno khobwi amchaini lukurok. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.